Jadi saya boleh ikut ke rumah nggak nanti? Boleh. Yaudah, nanti saya ikut ke rumah, Pak, ya. Ya, Pak. Itu, Mas. Istri saya. Oh, itu istri Bapak. Ayo, Pak, kita samperin, Pak. Yuk. Si Bu, Aa, saya mau nanya ke Ibu. Nyak lo, Ah? ada yang nyariin Siapa? mahasiswa. Iya, saya, Bu. Ganteng mentong. Saya dari mahasiswa, Bu, mau apa?